amene wayankhula President wathu ovutika Bon Kalindo lero pa 23 Julayi 2024. Pajatu Bon Kalindo safuna kuti tsiku lingodusa koma amakhulupirira kuti wakutsogozera nkulinga utamva. Then timvere kuti a Bon Kalindo lero lokhala Tuesday mwezi wake nkukhala wa July 2024 komanso date nkukhala 23 watibweresera zotani Bon Kalindo wayankhula izi. Nthawi yonse imene ndakhala ndikulankhulira Amalawi mu dziko langa ndachita observe kunena kuti Amalawi amakhala ndi nkhani zosiyanasiyana, amakhala ndi nkhawa, amafunisisa atalankhula koma ambiri zimathera mu mtima chifukwa cha mantha. Amalawi ambiri ali ndi nkhawa, ali ndi nkhani, ali ndi zoti anene ku dziko lawo kuwauza atsogoleri awo, koma tinabadwa ambiri ife amantha. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno Malawi, mundisiyeso lero ndizukute nding'alule m'malo mwa Malawi, ndipo ngati kuli kumangidwa ndimangidwe, koma ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo sindizasiya kulankhula chilungamocho chifukwa ine ndimaona ngati kulankhula chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kunama, chifukwa kunama sikungapitise dziko lino pasogolo. Kuchokera pa 10 Juni kuzafika siku la lero kuno ku Malawi kuli mkwiyo wochuluka kwambiri, especially nthawi imeneyi tinataya abale athu ku Chikangawa. Anthu akhala akunena zambiri m'malo osiyanasiyana. Izi ndi saini yonena kuti Amalawi ndi okwiya, koma ndikukhulupirira kuti pamaso pa andale zimene zizi ndi zonama, chifukwa andale amafuna kuuzidwa zonama, samafuna kuuzidwa chilungamo. Uthenga wanga mama wa uno ukupita kwa inu nonse amene mwayendekana ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, makamaka inu ma advisors ake, kunena kuti inali nthawi imene mukanamulangiza president wanu kuti asamale ndi mayendedwe ake, asamale ndi zochitachita zake, chifukwa m'Malawi munomo anthu ndi okwiya. Izi ndikunena ndi zimene zachitika kapena zikuchitika ku Mangochi, makamaka Zulo, pa Majuni ndi malo ena onse amene amayendamo president. Anthu ankafuula kapena amafuula kunena kuti Chikangawa, Chikangawa, Dr. Chikangawa akudusa. Mavidiyo alipo, ndipo inu amene mmathamanga ndikumakamuuza president zonama, munayenera kuti nthawi ino mupite mukamuuze chilungamo, kunena kuti m'Malawi muno muli mkwiyo ndipo Amalawi sakusangalala, especially now pamene ripoti la anthu aja ku Chikangawa, abale athu amene anatisiya mu ngozi ya ndege silinatuluke pakana lero. Ndimaona ngati president akanachepesa kaye maulendo wake, akanadikira kaye mwina ripoti lituluke, akanadikira kaye kuti china chilichonse kukhale bata, chifukwa kumbukirani kunena kuti kuchokera pa 10 Juni kuzafika lero pa 23 Julayi anthu akhala akumangidwa. Chikhalire choboma lakhala likulesa anthu kuti asalankhulepo pa imfa za imfa imeneyi pokapo ripoti lituluke, koma ngakhale boma linapereka warning imeneyi, anthu ambiri akulankhula zambiri, ngakhale m'makandolite, malo osiyanasiyana, ngakhale m'machalichi. Musayiwalire kuti dziko lipajandira democracy ndipo likupereka ufulu wa kulankhula. Anthutu akulankhula mopanda mantha. Chomwechonso inu a president mukuyenera muziwe ngati mmabisiridwa, ayi musabisiridwe, muziuzidwa chilungamo. Ndipo ngati amakubisirani, opusa ndi amene amakubisiraniwo, koma chilungamo chake ndichonena kuti Amalawi ndi okwiya, ndipo Amalawi akudikira mansala.
pa imfa imene inachitika ku Chikangawa, ndipo izi zikupangisa kuti maulendo wanu azinyasidwa nawo Amalawiwo, ndipo akumakutchulani zina kuti ndinu Dr. Chikangawa. Ichi ndi chilungamo chake, koma mwina apolisi ndi inu omuyandikira president mumamunamiza, ndipo ena mwamupitira ziloli cha kuchikokobe ndikumakamuuza kuti bwana anthu amasangalala kwambiri. Vuto la Amalawi sitimafuna kumanena chilungamo, sitimafuna kumamuuza munthu wandale chilungamo. Vuto ndilo kuti andalewo amafuna zingouzidwa zonama zokhazokha. Inu taona ni mbuyo mwene ake anachokamo mu DPP. Asanachoke mu DPP muja amauzidwa kunena kuti koma bwana inu ndi amene muti muzakhale president. Anthu kumamuyimbira m'manja, anthu kumamuchemerera, ena kumamuyika pa DP. Atangopanga chipani chake munthuyo wa mu DPP yo, anthu onse aja amene akamuyimbira m'manja, masekretary general, ma MP anamuthawa. Ndi mmene amapangira andale amakunamiza kumakuombera m'manja. Chimozimozi so ulendo wanu a president wa ku Eastern Region kumene tikuziwa ife ambiri ife kuti mwapitira kumene koko kampeni, anthu kumene kujako ndi onyasidwa, akulankhula zamwano, akutukwana, popeza galimoto ija mwina mukumayiseka mawindo, koma anthu akumati mukamabwera muja akumayimba kumanena kuti Chikangawa, Chikangawa. We are sitting in a time bomb. Kapena you are sitting on a time bomb. Chifukwa ngati zimene zisimuziyang'anira bwino, ziko lino pang'ono ndi pang'ono likubwera ndi anga. Mukanachepesa maulendo wanu kuonesesa kunena kuti mwina mudikirire ziko lidekhe kaye, anthu mkwiyo upite kaye pansi, mitima isike, kusiyana ndi kumayenda. Ndipo pakumvekaso mbiri yonena kuti inu a president posachedwa pa mukupita ku Germany. Ine ndikanakhala one of your advisors ndikanakuwuzani bwana kuti musapite ku Germany, mudikirire kaye ripoti lituluke. Chifukwa izi andale sanga kuuzeni, amene andikana nanu sanga kuuzeni, chifukwa iwo akungofuna ndalama kwa inu. Angofuna ndalama muziyapasa mukamayenda chonchi iwo azikhala ndi ma allowance. Koma kukuuzani kunena kuti anthu ambiri even pa social media, pa Facebook akutukwana, akunena zambiri, sanga kuuzeni. Koma ine kazi woche ningokuuzani kunena kuti Amalawi ambiri akunena zambiri, ndipo akususana ndi ulendo wanu umene mukufuna kupita ku Germany. Koma mukapita ku area sate sakuuzani, mukapita ku chipani kwanu sakuuzani, mukapita kwa maministers anu sakuuzani. Chifukwa anthu andale ndonama. Amalawi ambiri akunena kuti ulendo wanu wa ku Germany mukufuna mukasokoneze ripoti limene silinatuluke. Ndikunena tu ndine na chamba ineyo na madrama ine na makokeni ine, koma ichi ndi chilungamo chimene akunena Amalawi. Ndipo ine popeza ndine osauka president, sinimafuna kunyengerera, ndimangoyima pa chilungamo. Chilungamo chonena kuti ndikanakhala ineyo kuti ndine advisor wanu, ndikanakulesani kuti musapite ku Germany. Pokapo ripoti la ku Germany lija tikulidikirira, lija la ndege lija lizatuluke. Likatuluka ndiye inu muzipita ku Germany. Chifukwa izi zili ngati chimozimozi munthu kukaponya voti, ndiye kukakhala pa center povo ndikumaonerera, ameki amakulesa ndipo amakhoza kukuchita disqualify. Izi tikunena izi ndikunena tu m'malo mwa anthu Amalawi amene amakonda ziko lawo. Koma akakhala andale akuuzani bwana kuti nyamukani muzipita ku Germany mukapangeza masitima, nyamukani mpite ku Germany mukapangeza business. Koma kwa anthu amene akukonda ziko lawo akanayenera kuti inu a president mukanauzidwa ndikupasidwa advice yabwino kuti musanyamuke kupita ku Germany. Koma vuto la anthu akuno andale ambiri ni mamafia, simafuna kumva, mukufuna muzimva nkhwangwa ili mutu. Anthu ndi okwiya, mango chiyoseija zulo ikangonena kuti Chikangawa, Chikangawa, Chikangawa. Bwana mumve
audio imene ikupezeni mumve kunena kuti anthu akunena kuti Dr. Chikangawa anthu tu akumangochi si ineyo, ine ndikungoupereka uthenga uchifukwa ndikuziwa kunena kuti anthu anu sakufuna kukupasani uthenga weni munayeneranso kuchokako kumangochiko chifukwa enanso akunena kuti mwapita kumene kuchako kukapanga kampeni ya makhansala kuononga ma millions, kuononga ndalama zochuluka, ma allowance plus zina zohonga anthu kuti mungowina mpando wa ukhansala kuti muoneke ngati chipani chanu chikukondedwa. Koma cheni zonena kuti anthu ndiokwiya kwambiri ku Malawi kuno. Ndipo inu wa Malawi Electoral Commission mukuyenera musamale kwambiri, especially iweyo chairman wa MEC ukuyenera kuti nyumba yako ikonze chifukwa chonena kuti mukuonesa kuti mwayamba kukondera kuma walola anthu ena amene ndi MCP kuti azipanga misonkhano mudera limene kuli zisankho. Mwachisanzo ngakhale kuchiraweni uko MCP ngakhale kuti zisankho kampeni inathala Mulungu, koma iwo akupitirirabe kumapanga kampeni pakana la Mulungu usiku, pakana lolemba, pakana pano magalimoto akupita kumakagawabe kumene koko chimanga. Zikusonyeza kuti Malawi Electoral Commission mukuyenera musamale chifukwa mukuonesa biasness, mukuonesa kukondera ziko la mamafia iliri limenenso inu simukufuna kuti muime independent. Munakanakhala independent ndikumaona kuti kodi tikuchita balance, anthu aliyense ali ndi playing ground ya fair. Is it a conducive environment? Izi ndikungokulangiza ninu ameki amene mwalola kuti MCP kuphatikizapo president azipangabe campaign ku Eastern Region, amene mwalola MCP kuzera kuma activities ena kumapanga campaign kuchiraweni ku Blantyre. Kodi akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi afford, simukana achita disqualify? Akanakhala kuti akupanga zimenezi ndi UDF, DPP, simukana achita disqualify? Kodi tizasintha liti muziko linolo? Tizasintha liti? Anthu tundu okwiya Malawi muno, ngakhale olo ku Malawi ame kumene ndikuli anthu okwiya. Iniyo mukuganiza kuti ngati komanda wa ku ame akulesa anthu kuti asamapite ku sukulu, yeti iye anachita benefit ndi sukulu yomweyo kuti akhale ndi ma degree. Lero li program imeja yokuti wame akhale ndi mpata wakuti apite ku sukulu wairesa. Komanso ubonikali ndo atangolengeza kunena kuti Malawi ame pakali panopa ati alengeza kuti azipasa ma allowance yawo. Kunali emergency meeting iso zulotu, ma allowance aja house allowance jaso aichita abolish. Sono ame tundu okwiya atu, koma zimene zosanga kuuzeni kuti ife ndi okwiya chifukwa cha malamulo. Anthu to a pension tundu okwiya atu Malawi munotu. Aliyense amene anapumapo ntchito ndi okwiya tu, koma sanga kuuzeni. Koma ine ningokuuzani mukukondani kunena kuti mukanasiya zinazi chifukwa Amalawi ndi okwiya. Amalawi ndi okwiya, ndipo zinthu sizili bwino konse. Amalawi ndi okwiya. Bwezi pana mukuona temperature ya zinthu kodi kamene tikupangaka kapena zimene tikupangazi nizokomera Amalawi kapena zokomera ife andale. Ndiye ndikungokulangizani abwana kunena kuti ulendo wanu wa ku Germany mukanauganizira kawiri katatu chifukwa Malawi amba kale manong'ono kuti mufuna mukasokoneze report. Mwina inu mukuyendera zanu, koma mungothamanga kumagwira anthu ndikumamanga anthu osafufuza kapena osaona kuti background pali bwanji. Makape ndi ma advisors yanu amene sakufuna kukuuzani chilungamo. Koma Malawi ndi okwiya, akuti ndinu chikangawa, akuti tu ndi chikangawa. Ndipo ma video alipo. Ino akweri asate mmapanga matama ajawo ma CID mukanatenga ma video ako mangoji mumuonese bwana wanu kuti aone temperature ya zinthu mene zilili muno Malawi. Mukanamuonesa, koma mmangothamanga kukagwira munthu, kukamugwira kalindo kuti ati walankhula za kuchikangawa. Akodi anthu amene ajawo akumangoji ajawo ose aja muagwira muamange. Ndiye mumanga angati Malawi muno mupopeza anthu ndi okwiya. Izi ndikungokuuzani ine ngati president wa anthu osauka oyamba muno Malawi.
Boni Kalindo. Malawi Examination Board imene yalembesa ana mayeso a geography koma mapu a Malawi palibe, kapena mapu a geography kapena chimene amafunacho palibe. Kungwafusa ana kunena kuti can you write this, ndipo can you explain this map, koma mapu palibe. Ziko la Malawi china chicho ndichosokonekera.